Yau ho tsis tau sib nrauj dua, txhob pom luag sib nrauj zoo zoo nrauj pheej yuav nrauj tsum na. Peb cov uas yav tag los lub neej twb puas tsuaj puas tsuas, niaj hnub nim no txawm yog zaum ob zaum peb no nej txhob tu siab, lub neej tsis xav kom zoo li ntawd zoo li ntawd lawm, sib hlub mog. Xyoo tshiab no mus txhob ua ntxiv lawm na, sib hlub ua neej nyob, yus lub neej plam plam ob peb zaug li no lawm yus txom txom nyem lawm, to taub lawm yuav li no sib hlub mus. Ok, tsis yooj yim os mog, tsis yooj yim, sib hlub tiag tiag. Yus hlub nws, nws hlub yus, rau qhov yus laus li peb tej no hais lus, kuv hais lus deb no kuv thiaj kam hais xwb, hais ze nej kuv hais lus tsis tsw ntxhiab ne. Yus niag laus yus hais lus rau luag twb tsw ntxhiab, yus tseem npav yus mus yuav dua poj niam rov qab mus ua dua vauv rov qab mus nrog luag txhoov nqaij dua, txhua siab rau lawm. Yuav li no lawm xwb. Ok, sib hlub tiag tiag es kom yus tsuas muaj hais vauv no mas hais yus tej ntxhais cov xwb, nyab no mas yus hais yus tej tub cov xwb. Sib hlub sib pab tiag tiag, lub neej pluas lawm sib hlub sib pab tiag tiag, sib hlub kom txog hnub kawg na. Ok.